Ирӗклӗ мелпе кӗрешекен хӗрарӑмсен тӗнче кубокне ҫӗнсе илессишӗн сакӑр ҫӗршыв спортсменӗ вӑй виҫрӗ. Пӗтӗмпе Шупашкар аренӑра 200 яхӑн хӑна, 10 000 куракан пухӑнчӗ. Малти вырӑна тухассишӗн вӑйлӑ тытӑҫусем иртрӗҫ. Раҫҫей ушкӑнӗ тӗнче кубокӗнче 5-мӗш вырӑн йышӑнчӗ. Финал ӑмӑртӑвне тухма хӗрсене темиҫе очко ҫеҫ ҫитеймерӗ. 3-мӗш вырӑншӑн Монголипе Америкӑн Пӗрлештернӗ Штачӗсен ушкӑнӗсем кӗрешме тухрӗҫ. Ҫак тупӑшура пуринчен лайӑх Лондонри Олимп вӑййисен кӗмӗл медалисчӗ Соронзон-Болдын Батцэцэг пулчӗ. Вӑл 8 очко выляса илсе Монголи ҫӗршывне пӑхӑр медаль ҫӗнсе илме пулӑшрӗ. Финалти тытӑҫусенче кавир ҫинче Китай тата Япун ҫӗршывӗсен кӗрешӳҫисем тӗл пулчӗҫ. Пӗрремӗш тытӑҫура 18 ҫулхи япун хӗрӗ Юи Сусаки наци чемпионӗ пулса тӑчӗ. Пирӗнпе кӗрешнӗ хӗрсем чӑннипех те питӗ вӑйлӑ пулчӗҫ. Ҫӗнтернӗшӗн ҫав тери савӑнатӑп. Шупашкар вара мана питӗ килӗшрӗ. Кунта нумай юр пулни тӗлӗнтерчӗ. Икӗ ҫӗршыв спортсменӗсем пӗр-пӗринчен самантлӑха та юласшӑн мар. Трибуна ҫинче ларакан тренерсем те хӑйсен спортсменӗсене хӗрсе кайса хавхалантараҫҫӗ. Сакӑр тӗлпулу хыҫҫӑн 4-4 пыракан шутра тӳресем кӗрешӳре техника енӗпе палӑрнӑ ушкӑна Япун ҫӗршывне ҫӗнтерӳҫӗ кубокне пачӗҫ. Вӗсем 9-мӗш хут тӗнче шайӗнче мала тухрӗҫ. Тӗп парнене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пачӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсем вара хӑйсен савӑнӑҫне пытармарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов.